saya belum mendidih. Mbak, beli dong. Tunggu. Ini belum matang. Jualan apa sih? Jualan telur, ada pancian. Masaknya pakai panci. Wah. Dan juga buat gini, buat Aku pesen dong. itunya endoknya dikulup ya, di kayak gini ya. Iya. Oke, ini baru banget ya. Dari mainan ini. Iya. Bentuknya lucu banget kayak beneran. Unik. Gak usah mengaduk di lantai. Udah jadi belum, Mbak? Belum. Kok lama sekali sih? Aku tuh lagi nelpon dulu. Nelpon Halo? siapa? Nelpon temen Mbak. Halo?